Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhámmad Córif, Bangladecór hóbor. Bangladecót foóñiccé dé Rohingya mozlum koumor mosláre hámicálla hól goríbolla síyasi torof loi hól gorá za foribó buli hoói Bangladecór embassador United Nationor modé asé dé Mrs Rabba Fatema torfóttun buidbare hoóiye. Ar yíanor uore dase Bangladec Dhakar UN or modé kessú mocora gorá giyé, zeén niki ar hás gorí aros goré international community re Rohingyar koumor mosláre furafuri diyanna báfiyana cúndor gorí mabla yíanor dase mozbut hísafe hámicálla hól goríbolla yó síyasi torof gorí hoiyé, ar Rohingya koumor moslár uore modot goríbolla yó hoiyé. Ar Rohingya koumor muckilator uore dase síyasi torof loi hól goríbolla, ar ziyán niki ehón Rohingya koumore Bormar modé wafes loi zaibolla agreement goillé yó, lekin Bormaye yíanore misá gorí félai, mabla yíanore rakí di félai hédduror modé. Aij foijjonto mabla yían tágiyé. Ar hás gorí Rohingya koumore Bangladecottún Borma dibor age tarár dase cretin, tarár hás gorí right ore hálotor uore thík gorá foribó, ar cúndor gorí gorí za foribó buli hoói embassador Mrs Rabba Fatemaye United Nationor modé hoói. Ar hás gorí héçe dase Rohingya koumor uore special issue yíanor uore mocora goijjé, zeén niki Amerikar cóor New Yorkor modé United Nation. Ar híbar torfóttun mozbut gorí aros goré international community re Rohingya koumor uore furafuri diyan di muúmikká aibar aibar uore. Ehón thaimor modé endilla ziín niki normal hálotot asé dé hínor uore insaniyot hísafe modot gorí mabla yíanore cúndor gorí gorí zaibolla ar Rohingya koumor mocorar uore. Rohingya koumor moslár uore mozbut dec ar hás gorí Rohingyar muckilator mabla ehón 4 bosóror hálotot foóñiccé goi. Ar Rohingya koumor uore moslár uore mission yían di ham gorí zaibolla mozbut country foóila cúrut Bangladec, Canada, Saudi Arabia, Turkey. Dec ín dase hás gorí Rohingya koumor uore missionor uore tákibo, ar tará yó yíanor uore full support gorí zaibo Rohingya koumor hálotor uore. Ar híbar modé discussion goijjé dé, mocora goijjé dé Rohingya koumor mablar uore Amerikar cóor New Yorkor modé Bangladec, endilla Canada, Saudi Arabia, Turkey permanent mission tarár torfóttun hámicálla báfi cúndor gorí ham gorí zaibo. Ar hás gorí yíanor uore hódbondi gorí hotá hoódde hondilla mabla yíanor uore dase stakeholder, zeén niki endilla ziín niki dec ókkol hoiyé hás gorí ínor modé endilla tarár torfóttu mabla yíanore hámica tákibolla endilla United Nations de civil society, yar bade Bangladesh Permanent Mission tarár torfóttun. Ar uggwá dase hás gorí zibá niki IIM, Nicholas Koumjian, zibá niki Independent Investigative Missions of Myanmar, ar híbar torfóttun hás gorí sóiyi torikar uore sabile mozbut gorí speech diyé dé héçe dase, zibá niki héndilla Ambassador Bob Rae, zibá niki Permanent Representative Canada United Nationor modé, ar híbar torfóttu Rohingya koumor uore mocora gán goré. Ar híbar modé añára Rohingya koumor torfóttu murubbi ókkol cámil asé. Hás gorí Bormar hókumote nakamiyab óiye Rohingya koumor mosláre wafes hól goron. Kanuni mocora doiya ar íbar modé Rohingya koumor torfóttun furafuri advice di zaibo ar tará yíanor uore furafuri diyan dibor asé. Yar bade dase héndilla Permanent Representative Delegates zibá niki zai Saudi Arabia, Turkey, Sweden, London, European Union, United States of America, Netherlands, Indonesia, yar bade ítarar torfóttun hotá hínor uore dase deliver nelagi ar hítarar torfóttun hínor uore mak gorí raikké ki ki óiye Rohingya koumor hálot ínor. Ar hás gorí endilla ar zibá niki Bangladecor Ambassador Mrs Rabba Fatema híbar torfóttu ar openly gorí dase kúlasa gorí mak gorí raikké dé, hódbondi gorí raikké Rabba Fatema híbar torfóttun ehón thaimor modé hálot solodde current situationor uore Rohingya koumor uore wafes loi zaibor babote furafuri Bormar hókumot nakamiyab óiye Rohingya koumor hálot right donor ar Arkanore thík goronor furafuri nakamiyab ói hoiyé. Ar yíanor uore dase ehón beci perecani Rohingya koumor hálot loi sailé. Bangladecor Ambassador Mrs Rabab Fatemaye beci perecani gorer, hás gorí Arkanor hálot beci nazuk, hóraf de híyanolla. Ar Rohingya koumore loi zanottú nakamiyabi óiye. Yar baade dase héndilla aró state member torfóttun abas der Rohingya koum ziín niki zulum sata hái Bangladecot sáhara loi ar hítarar mablarore position tará hók fade héndilla goríyana mabla yíanore IIM or torfóttun full torika loi mabla yíanore gorí zaibolla, mandate gorí zaibolla hoiyé. Héndilla Canadar Ambassador Mr Bob Rae híbar torfóttu yó aró diyan di hoódde ki ítarar hókumor torfóttun furafuri Rohingya koumor mabelar uore modot gorí zaibou óde híndilla torik. Ar ziyán niki ehónor thaimor mazé ICJ, International Court of Justice adalotor mazé solodde yíanor uore yó Kanadar torfóttun modot goríbou ar Rohingya koumor uore behec gorí international support faibolla, modot faibolla, insani hísabe ar siyasi torof loi Rohingya koumore mozbut gorí hól goríbolla yó hoiyé. Yar bade de héndilla UK, United Kingdom, Londonor embassy hottún ziín niki Rohingya koumor uore crimes ókkol goijjé de, zulum ókkol goijjé de, sexual violence ókkol goijjé de, maiyafuaindor rape ókkol goijjé de, manúic ókkol beca-beci kún goijjé de, maiyafuaindor zulum satara bolatkar goijjé de, hínor uore action lolla ar hínor uore yó furafuri hoiyé. Endilla European ambassador torfóttu yó aró hoódde hondilla advisor, Rakhine Advisor Commission, ziyán niki Kofi Annan Commissionor motallek ham gorí zaibolla yó furafuri diyan di hoiyé. Inor modde de asé Rohingya koumolla beca-beci boro boro muntu country ókkol diyai zaibou. Ar incállah añára beggúne dua goijjum Rohingya koumor mablagan ehón 4 bosóror halotot goillé goi, incállah hom thaimor bútore Rohingya koumor masala de furafuri completely de ói aibolla añára beggúne dua goijjum incállah. Bangladecor Foreign Minister AK Doctor Abdul Momen Turkir modde de asé hás gorí special hísabe házir óiye. Ar tinnán masala loi de asé hás gorí Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun Turkir President Recep Tayyip Erdoganor hañsé message diya giyé. Foila cúrut masala óilde de asé Bangladec Turkir dormiyanor mazé foila baror cúrut Turkir President Recep Tayyip Erdogan de asé Bangladecot sofor goríbou aiyédde Marcor 17 tarikor dinor modde tarikot. Ar híba de asé uggúa Bangladecor modde anctowán dec de asé development country loi de asé cámil gorí uggúa mocora goríbou, ze mocora uwá Mujib Bosho hoi de asé uggúa program goríbor asé, híbar modde Bangladecor zobinor óibou. Ar Turkir President Recep Tayyip Erdogan de asé sofor goríbou de híyan zana giyé. Alhamdulillah, beca-beci cúkuriya. Añára Rohingya koumor torfóttun Rohingyaye beggúne dua goríba, ar dua modde yad gorí rakíyum. Turkir raza Bangladecot sofor goríbou hoódde híyanor uore Rohingyar kempor halot saitó zaibolla yíanor uore aca ummot. Yar age guzori giyé goi thaimor modde Turkir President Recep Tayyip Erdoganor boiyot asé Rohingya kempor halotore saitó giyé. Incállah ebaror modde aiyédde thaimor modde Turkir raza Bangladecot sofor goríbou hoódde yíanor modde kempor modde zaibolla añára beggúne dua. Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun Turkir President Recep Tayyip Erdoganor hañsé ekkán special babe cithi foóñsaiye, ziyán niki Turkir raza Bangladecor modde sofor goríbor babute, ziyán niki de asé Bangladecor official Ministry of Foreign Affairs torfóttun hotá yíanore hoiyé. Ar ziyán niki Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina torfóttun dawot diyé, yíanore Turkir President Recep Tayyip Erdogane gosí loiyé de híyan zana giyé. Beca-beci summa alhamdulillah. Aró de asé mazé dormiyanor mazé COVID-19 coronavirus soledde ehónor thaimor modde yían asé technology hísabe manúic ókkol COVID-19 pandemic ottún basibólla ar elaj goríbor babute yó Turkir torfóttun beca-beci modot gorí zaibou hoi hotá híyanor uore yó Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinare Turkir President or torfóttun aró cúkuriya gán gorér. Ehón mozbut gorí ana dóri ana Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye Bangladecolla COVID-19 beram soledde halotor uore torki gorí manúic ókkolore elaj gorér ar saádde híyanor uore. Turkir President Recep Tayyip Erdoganor torfóttun aró yían hoiyé, ziín niki mozlum Rohingya zulum sata hái aiccé de Bangladecot sahara loiyé de, e Rohingya koumore Turkir torfóttun lagate Rohingya koumor masalar uore modot gorí zaibou hoi hoiyé. Aró yíanor uore de asé fúañti tákibou, ziyán niki ehón Rohingyar koumor masala ziyán niki ICJ, International Court of Justice ot adalotor modde soledde mabla yíanor uore de asé partnership hísabe tákiyena Rohingya koumor uore ham gorí zaibou buli hoi Turkir torfóttun hoiyé Turkir raza. Yíanot beca-beci cúkuriya añára Rohingya koumottún Bangladecor hókumotor edde public ore ar Turkir hókumotor edde Rohingya koumor uore beca-beci diyan di zatte yíanot. Ar endilla Bangladec edde Turki afosot uore business or uore edde ze oinno aró powerful babute ham horos ókkol gorí zaibou de híyanor uore yó zana giyé. Ar héndilla aiyédde Marcor 17 tarikor dormiyanor mazé anctowán dec de asé beci mozbut powerful dec de asé cámil óibou, híbar modde Rohingya koumor uore ki ki ódde ki ki noór híinot de asé solla mocora goríbou de híyanor uore yó aca ummot asé. Yar baade de asé endilla Turki hás gorí Bangladece yó cúkuriya gorér Turki President ore ar Rohingya koumor óre de, endilla Lebanonor mazé ziyán niki guzori giyé de thaimor mazé, zibá niki uggwá ceasefire baade agagura Lebanonor cóor de dóngco ói giyé de yíanor uore yó, ar repairing goríbolla, thík gorí dibolla yó modot goríbo. Endilla Rohingya koumolla Bangladecor mazé asé de hospital loi duk fadde, elaj loi, ítaralla hospital bani dibolla yó furafuri setting gorí zaibo buli hoi, hoiye taralla zendilla kisímor ham gorá fore endilla yíanor uore. Aró muúntu de asé héndilla Turkir foreign minister ó de asé Bangladecót sófor goríbo. Lekin Rohingya koumor hálot ó sait fare de híyan zana giyé. Incáallah, beggúne dua goijjóm. Añára Rohingya koumor masala hól óibolla, ar de asé Turkir razaye Bangladecót sófor goríbo hoódde híyanor uore Rohingya kempor hálot ó saibolla ar beggúne dua.